Kisaswk Swkang Teliamura Thanani Police Vehicle Checking Khlaiwi Tongmani Jorao Manjakmani Eskuf Eskuf no Phekmung Mani Khwnwi Chainairokno Phalmani Koksilmungo Khoroktham Police Officer no Departmentally Inquiry Khlainani Dagimung Rwkha Khowai Hangkhor SP Jagadeeswar Reddy Hasdewa Shalbrumno Teliamura ke Phekmung mani Khwnwi Baniya Khlaijakmani Koksilmungo kasai phaio Shalbrumno rel haya keba kubon malkhong baike Teliamura Phekmung mani Khwnwi smuggling Khlaijak Tongmani Koksilmungo Abakino lai thangnai salnu saltam Swkang Teliamura amseo Manjakmani Eskuf Patimungo police proper report rulia te Phekmung mani Khwnwi narogoi Phekmung mani Khwnwi Chainairokno Phalmani Koksilmungo Abai Koksilmungo Manwi yagulo Teliamura Thanani Khoroktham police no close Khlaijakmani Dagimung Rwkha Khowai Hangkhor SP Jagadeeswar Reddy Oro satai Khlaiwi lai thani 20 May Salmario Phekmung mani Khwnwi romnani Hangkhor Teliamura Thanani police kabangma marini Eskuf Manmani Patimungo no Koksilmungo kasaka Manjakmani Eskuf 600 hine Rwjakmani Abo 6000 bottle hane Police Phekmung Baniya Khlainani Kurungu 600 bottle Eskuf manka hane Aroni shimi 400 bottle Phekmung mani Khwnwi Chainairokno Rwkha hane Patimungo tuitabo kotor sungbong Phekmung mani Khwnwi Baniya Khlainani kotor lukorok korungjak tongoi mano hane Fiaba Patimungo kubi Koksilmungo tamo police ni saitu ni Tongmani yagulo sura angnai Teliamura ni simi Khwnwi Chini Khorang